kanti-ke sifunda sihleli phansi bandla wakathixo sijonga ukuba ubani usekekhulile kwindoda enkulu. Mayibe nathi inkosi. Ukukhula ke kubonakala kule ndawo. Mayibe nathi inkosi. Noba ngubani na osezawuba ngenye imini ibe yindoda enkulu, kodwa makaqiniseke ukuthi bandla wakathixo phambi koba umuntu abe yindoda enkulu kufuneka afunde ngamandla. Mayibe nathi inkosi. Ukufundeni apha kukhona le nto ke ngoku yokuba ithi ma udibana nomzalwane nivana ngeendawo ezininzi ibe indawo eyi-one nje ningavani ngayo. Ithi ngalibonana nilwe ngale nto ningabonani ngayo. Awukabi indoda enkulu and futhi soze ube yona. Kuba wena xa ubona umzalwana umbona ngezi ndawo ezidala imbambane. Mayibe nathi inkosi. Awusilahleli kuthixo kwa makazibonele. Mayibe nathi inkosi. Ngabantu ke abangenamoya abafuna ukwenza izinto ngokunokwabo. Baziphushe ngokunokwabo. Mayibe nathi inkosi. Kuthiwa abantu banjalo badalela kukwabo. Mayibe nathi inkosi. Akekabi indoda enkulu. Bayazi ibalulekile kakhulu into yokuba umzalwane udibana naye ungamazi, abeke indlela ava ngayo nawe ubeke indlela ova ngayo, ofunde ngayo uKristu. Loo nto ke ngoku yenza ukuthi ke ngoku nibonane kakuhle ukuthi niphila njani apha kuThixo. Mayibe nathi inkosi. Xa ninomoya kaThixo nibabini nizawuvela ngezi ndawo zonke niqonda kuyo. Mayibe nathi inkosi. Futhi nizawudibana ngazo. Nakuba nidibene ngazo kamnandi. Mayibe nathi inkosi. Futhi nizawukwazi ukuthi bangaba umzalwane ufuna umhlambe, umneseke. Mayibe nathi inkosi. Kuba uThixo usibizele loo nto ukuba sizokwenza ukulungisa omnye komnye. Mayibe nathi inkosi. Akasibizelanga ukuba sizoba ngamazwi. Mayibe nathi inkosi. Usibizele ukuba sizowenza umsebenzi. Thethile indoda enkulu apha yafikelela kwindawo yokunikela wonke umsebenzi lo umntu okholwayo obonakalayo kuwo. Mayibe nathi inkosi. Lethi izwi kaThixo mabafunde ukwenza imisebenzi emihle ukuze lithi lakufika ixesha lokuba lo msebenzi wabo ufuneke babe nesithathu. Mayibe nathi inkosi. Kukhona ixesha lokuba ilobona umuntu edinga umniki. Mayibe nathi inkosi. Uba nesithathu ngexesha yenza lo msebenzi. Kukhona ixesha lokuba ubeke engxoweni. Uba nesithathu mhla kuthiwa laa ngxowa iyosebenza. Mayibe nathi inkosi. Noba ufikanga kulaa ndawo kodwa ingxowa lele yobudlelwane iyenzile umsebenzi. Isebenzile. Mayibe nathi inkosi. Sibizelwe apho ke bandla wakaThixo elithandweni. Uba ungalali kwakho uhluthe omnye kanti umzalwane wakho lambile. Mayibe nathi inkosi. UThixo akathi kujama muntu. Akafuni imali yamuntu kodwa kuphela ufuna thina sihlale engweko. Mayibe nathi inkosi. Sihlale engweko. Luthando lukaThixo ke ndengolosho. Mayibe nathi inkosi. Uthando lukaThixo lubonakala ngemisebenzi yokulungisa. Libonakala ngemisebenzi. Not ukuba ubani uthi hamba kakuhle emzalwane, hamba kakuhle. Ithi ufikile phana ithi hamba kakuhle. Kanti akunikanga ngubo uyagodola. Mayibe nathi inkosi. Ofike kwamzalwane uba ngabekhona isidima into edingayo malunga ngomfumana. Mayibe nathi inkosi. Zifumana. Ofike kwamzalwane wakho kukwakho. Mayibe nathi inkosi. Kukwakho. Ofike kwamzalwane wakho kuba linye isiko lele nkosi. Awumelanga ukuba abantu ukhangela abantu saseba. Khona izinto ezikubhikisayo apho khona ibhikile phakathi kwetafile. Mayibe nathi fanele uyibuze.
kunjalo ma kunjalo yabona njengokuba lithi ilizwi likaThixo lisanele elakhe ligithile kwaye lithi ekubeni uKristu Yesu eveke ubunzima enyameni ngenxa yethu ithi ke ngoku nathi masiqhobeni kwaloo ncingane lowo oveke ubunzima enyameni ukhunyule konini ukuze ixesha liseleyo angabisaliphilele ekuthandeni kwabantu kwathi ithi iBhayibhile lesuthi ekuthandeni kwabahedeni abesehamba esidlwaneni imithayini ekutshisweni ziwayini ekukrhelethweni Bhayibhile nathi Nkosi wabona ke apha kuKristu Yesu ukukrheletha kufuneki Bhayibhile nathi Nkosi ukukrheletha yenye into abantu bakaThixo ngesinye isiXhosa kuthiwa ngapha kwesiSuthu bukutsha andazi uba niyayiva la yena bafini lascivicious ngesilungu ukukrheletha